By Norok News Media Rogno, Dini on long is a question of an answer. Norok Sinkas Hetang of Sanani Nanka. Dini ang Tinis Halsaya, Kabak Dugma Salni Sakani Simino, Tipramotano, Japru Chenka, Jung Bubagra by Congress Nisimino Bubagra by Lepitomani, Aboni Porevo, Vihazar Ataro, Jung Solo Paltaini, Exomers and BJP Tonka, like Siniozoge, Unko Atlas Paramsarani, MDC Botongo, Electro Samutang like money. Kaya abon yagulo sung tipramothano songsaka tipramotha songsawi phaimani yagulo hadulu ibodulu isawi khlaino phaika tini kabang ma boror anu comment khayo text khlailayo kebo ba WhatsApp text khlayo kebo ba Facebook text khlailayo ang nai tong boni comment rok o tini ngakai nang engko BJP party bo rangmani jathang ama herok sini bo kabang ma tongbo actually ang sarai kok sabo poriskar kok no sabo rangman ni jathang ngakai tini o BJP party ni hoite no ang tabuk saya pano ani je logio tongnai ani tipramothani kabangma MDC rok kabangma MLA rok saimano je Bidhan Sabha ni sigang ano o party ni bisingtino national level ni leader rok no ano 50 lakh rang ni ko siga non o party ni yakari phedi ang apru khaiya tangi himale ang sarai bi tongnani musungo kaham bai tongnani musungo tipramotha khlaika tipramotha ani samung che nang sak joroti ang khlaika borok zonal chairman dikha tongkha sarapsa abon pore kabangma chokranto cholikha nang zonal chairman yakagra dingka yakari borikha tongui tongkha tongmani yagulo tabuk ang nai ni kha je tini actually ango BJP party phaimani obang phaide musungui phaimani om haiklaya borok sa ano norok nung thasi thangsi ni dagari ma haiklayo akopno te buskang salang sarai klaya nang angkai borok bai ang Jepuru kisa Jepuru nanya di rasniti o jaga ngi tongkha borok ngakai tiprasa no tiprasa ni thungi tongo otoso sakao ngakai BJP banya alliance do main kok BJP banya alliance tongo neta bai neta ngakai mili laijak neta bai neta ngakai gadal lai rasniti thungi tongo achi ni public rok no ngakai tiprasa ni a jaga no khiklai ni rikha bulai tonika walai tonika khakhek lai tonika gangang o jaga o jodino nang leader no sung budri huichi ni borok budri hui ti sawi no leader sanami rok ngakai nang tiprasa ni ngakai tiprasa ni kok no sadi tangile nang tesa jaga katawi nang ke mili tongnai abar public no ngakai chunghai sawami borok no ngakai walai bulai toni ribenai aniti abo ani moteng jaglia ang sarai no saka rajniti hingke ba soi no rajniti khlaisi di ar dofa hingke ba soi no dofa khlaisi di ni ekhe ba rajniti khlaisi nai ni ekhe ba ang dofa ni samung ke dofa hai ekhe ba nogo asugui nog ni samung khaisi nai hini tongmani jorabo ang o jaga obono buji khaje gurutto sabonuri dini ama hai kok khnamane pore ani a jaga ni MLA buiboya ani buprangsi ani MLA tongo ani kabangma koligrup tongo ke bo kol khaine keri khoroksa khorok ni bade othoso ang Facebook rogo kisa comment khaika ang o jaga ni nitino hamjaglia alliance ngi thangka alliance mani jorabo alliance nani ngai tam dorkar banang jati dofani koksanani ngaka alliance ngaka alliance timote tongdi yang sakao ngaka alliance tongo yang bisingo ngai tiprasa a sentiment bai ki sungno walai bulai khetoni ru abo lap gari jakhang ani mote abo no alliance tongo ngaka direct no norok neta si rajniti khaitong pai ngaka sungchini public rok sung direct khaibin tamba ara abo ni bisingo te kaisa kok ngaka chini ang darano mantri sini mantri sahib hebben ani ব্যক্তিগত ti ang bono bo ani ar bufayung hisabe ani no thango ani kaham hamia kus khobor nawo hanga ang sabo apon abo ma bujis nei bele na ani apon ni anti pramotha ni ang adar jaga ko bora ajago ani kaham hamia si khobor na liya sini o jaga wo sini Sanjit ani batija mandol president bo botor jagi tong ye kaka bahai tam khobor kaham na ui tong hanga ama hai khino sini o jaga je tini join phepeni ro bahai no kaham hamia borok bonugui tong je buskang ni salote bunukjak nai tini kabangma borong sa o asuk nin jati dofa au jati dofan bagin tongo ang tasuk sal kintu norok se rajniti khlayu ngakai norok se BJP bai alliance ke tongui tongo ngakai sung sababik tongnai rok ngakai sung direct no khege tangkhaba edi bana direct no khleke chakhable ga direct no khlai peke borong nangjagli aba borong yago yafari ro kano chini bipin ani chutobai chini central ni GS ar o jaga te kaisa kok nai ne kha ang compare khainai ne kha tini baksa borok sauje rang busuk mani phege ani ang ek taka rang oro san paiya ko rang sanan bagi bo phaiya emon ki o jaga sarai no tongo chini mukhyamantri tongo Tipramothani ex zonal chairman Poritus de Burma miani salo BJP bana romkha abono nugui kabangma bororok salai tongbai kha BJP o rangman khana asuk thaimanani ungkhana aboni bagino Tipramotha yakare BJP o thango hinai tai Poritus sawi khanarika botangui BJP o phaika Tipramotha yakarei botai bo saka bono Tipramotha rok sak nanglia tai Tipramotha rok no bono
dakiwi rohoro thangsidi hinei bo saksaisung BJP o phaimaniya hinei rok bo samani khanaka. Poritus hai khoroksa Tiprasano hamjaknai bubagrano hamjaknai Tiprasani bagui kokpirnai borokse tini BJP o thangsio hinke Tiprasarok wana laijak Tipra motha baide thangno hayake ba teibo kotor leaders rokda Tipra motha yakari thangbaino hinai.